Kunagi aastaid tagasi, kui ma veel ise päris väike olin, ilmus Eesti meedias üks artikkel, mis kandis pealkirja Kom6. See viitas või rääkis perekonnast, meie perekonnast, kus meid oli kokku 6, ehk siis 6 last. Ja ma ütlen, et üks asi, mille eest ma väga tänulik olen oma vanematele, on just see, et ma olen üles kasvanud suures perekonnas. See on eesõigus olla perekonnas, kus on palju lapsi, kus on õdesid ja vendi, kellega koos üles kasvada. See on õpetanud mulle arvestamist, üksteisega arvestamist ja ka seda, et kõike keerle minu ümber. On veel palju muudki, millest loomulikult tänulik olla. Ma mäletan turvalist elukeskkonda, ma mäletan seda, et ma võisin vabalt mõelda, ma võisin elada elu kui seiklust. Ma mäletan seda, et minu vanemad hoidsid ka kõrgeid väärtusi ja andsid neid meile edasi eeskuju andes. Need kõik on olnud heaks aluseks selleks, et eluga edasi minna. Ma tänan oma vanemaid selle eest, et nad ei ole andnud mulle ei rikkust ega ei ole ka jätnud vaesusse. Nad on armastanud oma parima äranägemise järgi. Ja ma arvan, et see on parim start, mida elus võib saada.